Kanti lona ke ungumqeqeshi weqembu le-Kaizer Chiefs yena ke u-Arthur Zwane sekaphumele obala ke esikhathini ke samanje lapho ke esho khona ukuthi ke kunomdlali odlalela lona ke iqembu ke leli ke le Mamelodi Sundowns yena ke uSiphelele Mkhulise. Uthi ke u-Arthur Zwane ngakujabulela nje kakhulu uma angathola yena ke lo mdlali ukuthi ke ajoine lona ke iqembu ke leli ke le-Kaizer Chiefs. Kanti ke abadlali ke esebajoine ke i-Kaizer Chiefs uyena ke uGeorge Matlow ovela kwiSwallows FC, uKamelo Mahlatsi naye uDylan Solomons. Labadlali ke labathathu iqembu ke leKaizer Chiefs ke laba confirm ngaphambilini ukuthi ke bazojoina iKaizer Chiefs ke ngesizini ke elandelayo. Kwamanje ke sizolindela ke lona ke iqembu ke leli ke leKaizer Chiefs sibone ukuthi ke lizoqhubeka na ngokwenza sona ke isifiso sakhe ke uArthur Zwane ukuthi ke athole lona ke ebeka ngumdlali ke weMamelodi Sundowns yena ke uSiphelele Mkhulise. iMamelodi Sundowns ke izimisela ukuthi ke imrelease yena ke lo mdlali, kodwa ke konke kusemandleni walo ke iqembu ke leli ke leKaizer Chiefs.